Ednas Ninsiima, omutuura wa Runene omuri Katereza Ward, Kinoni Town Council omu disiturikiti ya Rwampara, naakyera kare omu kasheeshe ataine eki yaakozire abanza yaataha amaizi kandi ogu tumushangire aha mudumu arikuteekateeka oku araayekorere edomora y'amaizi aha mutwe okumara edakiika 40 arikutaaha. Hati oshanga omu izooba obumwe twaba nitwenda kwozya oshanga nitukoresa ebidomora nka bitaano, obu tutakwenda kwozya omu izooba nitukoresa ebidomora bibiri. Kandi na sente okwija kugakiira niziija sente nyingi, oija okagiiha okagatembya nitukuba nitubeera. Kandi oshanga nabwe twabaire ab'okugagura hati nk'ekidomora nitukigura shiringi rukumi. Oku nikwo abatuura b'omwanya ogu batwire nibabonabona, ekireeteire aba Uganda Breweries Limited okwimukiramu bakatandika kukora amaizi omuri Kitunguru hamwe na Katereza omuri Kinoni Town Council agu barikuza kwiha aha mudumu bakagutembya omu bibungo ei abantu barikutuura. Here collecting is easy because here when we are looking at it we are preliminary we are thinking while people still have their supply here we don't interrupt it until we have finished so we'll be building a sump somewhere there. Okurugiirira aha muny'ishengyero waabo, Amos Kankunda, nibakutandikira aha kwombeka Reservoir Tank aha maizi aga Rwabujunja omuri Kitunguru Ward bahendere n'aga Runena omuri Katereza Ward. Ekizibu eki twine kunuya n'amaizi kandi hoona oreebe ku oraareebe waakituheereza nituba twaba gye ahabw'okuba obundi mutareeba oruhare obundi rukateebwa aha enyungu y'amaizi. Itwe tukaba nitwekorera omu nyungu mutagira ngu nangwa n'edomora eziriho hati. Purojekiti y'amaizi egi ni mpango. Mwahurira ngu tukaboreka emyanya ebiri. Omwanya ogw'okubanza n'ogwa kuriifo ogw'okukora tanka. Oyakabiri n'egi, egi empango eri omu process. Baija hati bariyo niba finalizinga designs ezi baza kukora. Bwanyima nibaboreka ngu nibaza kwombeka amaizi aga kwija kunu. Morey Musiime Asiimwe, omuny'ishengyero-kazi w'ekicweka eki ashabire abatuura b'omwanya ogwo kusiima abeebembezi baabo ababakoreire bwahika obwire bw'akaruuru. Waashaba oshabire nigo magira ki? Nigo mainaro. Ku okuba nooronda omuntu ow'okukwebembera, nooronda orikubaasa nyine kukwebembera. Okwebembera omuntu Naaba naakwihira amahwa, naakwihira amahwa, naakuteerera orume, naakutebeekanisiza reero naiwe noogira ota? Noorabaho. Kwonka ogwo otarikubaasa kuteera rume, otarikubaasa kukwihira amahwa, hati mwembi timwaza kucumitwa amahwa? Amarwariro ga Butagira, amaizi ga amarwariro g'akooki, enguuto z'akooki, amashomero g'akooki, Akooki. Amashanyarazi g'akooki. Akooki. Obupayipu babureeta bupayipu n'obuntu bw'okukozesa obundi bwa seminti abaana baitu bareme kukora ki? Bareme kubwiba. N'amazima beeta ebintu bikye kandi abantu bishohora bikora ki? Bigyenda. Kyona eki orikuza kukora nikyanyu. Amaizi aga Rwabujunja nigaija kumaraho miriyoni nshanju kandi aga Runena nigateekateekwa kumaraho miriyoni zirikurenga omuri 300. Ahabwa TV West ndi Aiden Bataringaya. Twara omugisha ogu kulonkinga purojekiti y'amaizi.